haus rau ntawm no na. Hnub no peb ua noj ua haus na, tab tom yuav do cov nyas xas lav no. Cov no ces txaus lawm los? Tab tom pib do cov nyas xas lav no na. Tuaj ua noj ua haus. Tsis kov ne. Lub ntxiv kiag cov tom no xwb mas yom. Hnub no ua noj ua haus rau mov noj lawm na. Ib tsoom phooj ywg los yog tsoom viv ncaus, tsoom niam tsoom txiv nyob thoob plaws qab ntuj, nrog peb noj mov na. Rau mov li no nrog peb noj mov na, cov mov no yog mov nplej tshiab. Yog mov nplej tshiab, ua ob peb yam noj kuj qab kawg nrog peb noj na, tsoom phooj ywg. Nrog peb noj na. Lub sij hawm no peb tab tom noj mov na, nrog peb noj na, tsoom phooj ywg tsoom viv ncaus. Nrog peb noj sawv daws noj thiaj qab na. Nrog peb noj mov, nrog peb haus npias na. Peb tab tom haus npias na. Nrog peb haus npias na, tsoom phooj ywg. Nws twb tsis pub es tsis pom npias na. Nrog peb haus npias na, haus npias qab kawg tsoom phooj ywg. Nrog peb noj tsoom phooj ywg, nrog peb noj thiaj qab na. Ntawm no yog nyam xas lav. Nrog peb noj thiaj qab na. Tsis nrog tej teeb pem xij li no. Nrog peb noj mov na. Cov no yog laj ces qab kawg, nrog peb noj thiaj qab os, tsoom viv ncaus tsoom phooj ywg. Noj mov ntshiab vog lawm na, sawv daws haus npias zom zaws. Sawv daws haus npias zom zaws, haus qab kawg, nrog peb haus npias tsoom phooj ywg. Ob tug muam tub, ob tug muam tub tsis haus. Koj tsis haus, koj tsis haus hmo no kom txhob mus xaws tau tshuab na koj na. Koj tsis haus kom qhov muag daj mas nws mus xaws tshuab mas nws xaws tsis ncaj tag nrho. Leej sib tham ntev los sib paub zoo tsis xav sib yuav thiab mog. Yog sib yuav thaum tseem sib nyiam los thiaj li sib tham ntev ntev ces sib paub siab ces tsis xav nyob ua ke. Thaum sib paub siab lawm peb sib yuav lawm ces cov nqe ces sib ua thiab ces kuj tau thiab na. Yuav tau lauj. Hnub no peb yuav noj mov npej tshiab, peb tua qaib tua os noj na. Tab tom muab cov qaib os tseev tau coj los cia li no. Ib chim peb ua tau siav nrog peb noj na cov phooj ywg. Peb tug os no ntxim qab kawg. Ib chim peb ua siav nrog peb noj nawb. Peb yuav noj mov nplej tshiab rau ib chim. Tab tom muab tseev tau cia npaj cia. Cov no yog plab hnyuv. Ib chim yuav muab ua qhav qhav no no na. Peb yuav noj mov nplej tshiab rau ib chim. Yog peb ua tau siav no nrog peb noj na cov phooj ywg. Tab tom npaj tau muab tseev tau, npaj yuav ua noj rau ib ntsis nawb. Hnub no peb yuav ua noj li no. Yuav ua xoom xuaim noj no. Thaij rau YouTube hos, yus zoo pem na. Rau YouTube los? Ua noj ntxim qab tas mus li no ne. Qhov no mas haj yam ntxim qab tshaj plaws li na. Ib hlis kuv laib 1000 dollar lawm. Ua tau noj ntxim qab kawg na. Hnub no peb cov xawm tshuab yuav ua noj ib pluag qhav qhav nyob hauv tsev xawm tshuab no na. Ib co yog cov no thiab. Yuav ua ntxim qab heev no na. Ua ntxim qab tshaj, ib ntsis seb yuav ua qab noj npaum li cas txog rau thaum siav. Hnub no yog ib hnub zoo tshaj plaws yuav ua ib pluag noj qhav qhav hauv tsev xawm tshuab li no seb ib ntsis ua kom tau siav seb yuav qab mus li cas thiab yuav qab npaum li cas nawb. Cov no yog nceb no na, cov no yog nceb. Puas tsav puas yam sib xyaw li na. Ntxim qab heev li na. Hnub no sawv daws ua ib pluag noj nawb. Nrog peb noj, cov phooj ywg, nrog peb noj na. Hnub no ua ib pluag hauv tsev xawm tshuab no noj na. Nyob huam koj hais me koj rau me nyuam no. Ua noj ntxim qab kawg na, tej tais no ntxim qab kawg li. Nrog peb noj na cov phooj ywg, hnub no ua ib pluag noj hauv tsev xawm tshuab no noj na. Nrog peb noj nawb cov phooj ywg nawb, ntxim qab kawg nkaus li nawb. No tsis muaj lob, cas tsis muab lob los rau no. Nrog peb noj nawb cov phooj ywg. Hnub no ib pluag hauv no noj qab kawg li. Coob coob noj li no mas lom zem thiab qab kawg li nawb. Xav kom nej noj heev xwb os. Nej noj es kuv saib nej noj xwb yom. Xav kom nej noj heev heev es thiaj zoo saib xwb os. Noj na cov phooj ywg, nrog peb noj qab kawg li na. Yam nws tsis cig tsis paub yam no yom.